Hello, good afternoon, my people. My name na Dr. Abimbola Adetunji, and I be doctor. The kind doctor wey I be na the one wey dem dey call general practitioner or GP for this side wey we dey so. Today, the video wey I wan do na about one of the condition for our eyes. Dem dey call am glaucoma. You know say our eyes na the light for our body. If we no fit see, you know say we no fit know in terms of where we dey go, we go need aid. Ehen. So that's why I say make I talk about glaucoma, because the condition, e common o, my brother, e common, my sister. In fact, e common for those who be 50 years and older, people wey dem dey say this one don do half a century for our world, and even common, more common in those who don be 80 years and above. Wetin be this glaucoma wey I dey talk, glaucoma, glaucoma? Glaucoma, basically, simply put, na condition for the eye whereby say the pressure for the eye, e go up, and the nerve, una go say this doctor don come now, I go explain wetin nerve dey, but the nerve, e no dey correct at all. And the nerve for the eye, na im dem dey call optic nerve. Optic, you know say eye, that's why if you want glasses, na optician. Ehen. You want specialist, na ophthalmology. You see say na OP, OP. So the optic nerve, na im be the name of the nerve. That nerve, na im be say e no dey correct. Na that nerve, na im dey make us dey see. Na im dey make the eye make e dey move like this, or make e dey look like this, like that. Ehen. So e be say the nerve, e no dey correct. Wetin be nerve? Okay, make I just quick quick explain that one. You know say for our body, we get wetin dem dey call the arteries. The arteries, na im be like motor, ehen, vehicle, you know, when you dey drive go somewhere, e dey carry blood, and that blood, e rich for oxygen. You know say our body, all our body, our liver, our kidney, everything, pancreas, gallbladder, our belle, we all need oxygen. So the arteries, dem dey carry, na the motor dem dey carry blood wey get oxygen. Then we come get the one wey be vein. Now, when the artery don carry this blood wey dey rich in oxygen, make all the organs wey I don mention, make dem use am, dey satisfied. The one wey dem dey call veins, na im go be the other motor wey go come carry the blood now wey you don comot the oxygen, don use for body, carry the remainder. You know, as you chop finish, whatever the leftover, you go carry that one go the heart, make the heart, the engine, make e do put more oxygen. Okay, I don explain wetin be artery, wetin be vein. Now for the nerve, that one dey very complex o, very complex, but make I try explain am. The nerve na the ones, e dey for all over our body. The main place na from the brain, but the nerve na the thing wey be say e dey supply our muscle. You see me now, so I fit move my hand, move my leg, ehen, I dey talk and everything. I get nerves all over. So that nerve, you get for eye, you get for your nose, you get for everywhere. So you come see now, that optic nerve, the one wey dey supply the eye, e no dey correct o for condition wey dem dey call glaucoma. So the high blood pressure, the nerve, the optic nerve wey I say e no dey correct, e go come lead, person go come see say e no fit see, maybe for the side, with the thing wey we dey call peripheral vision. So you go see say gap dey here, there, like that. Until eventually, the person no do anything. Eventually, the person no go come see at all. Na im be say the person go come blind. So the thing wey I dey do, wey I wan educate people with this video be say glaucoma na eye condition o, e dey real o. The thing be say, no how wey person fit detect am in terms of wetin we dey call screening test. You know say for breast now, dem go say go for mammogram, for the pap smear, the one for woman for down below, e go go, dem go do cervical smear, pap smear. All those ones na screening test. Glaucoma no get screening test o, because our people, obodo oyinbo and all that, e get plenty plenty things wey dem dey call criteria, say if e no meet am, dem no go do screening test. So glaucoma no get screening test. Na when person go see optician or specialist ophthalmologist, or you go see your doctor like me, GP, so general practitioner, na im you fit detect am o. So my people, if you notice say for your family, maybe papa or mama or auntie or, you know, anybody for the family get glaucoma, na im be say you need to go optometrist or the specialist at least twice a year o, make dem dey measure your eye pressure, dey check am. When dem check am, if dem see anything, even though dem no fit reverse am, at least dem fit quick quick give you the prescription for the eye drop, make you dey take manage am. In many cases o, my brother, my sister, one can manage it. I know say with time the eye drop dem fit wear off, then the doctor go give you another eye drop, maybe a second one or a third one, and only very few cases of people na im go need the surgery. But as I don talk that one, there are different types of glaucoma. There's the one dem dey call open angle, and there's the one dem dey call close angle. So you see, open, close, na like opposite. So the open angle, as I talk, when you go maybe see optometrist, say reading glasses, im go measure your eye pressure. You know, like hypertension, you go doctor, dem go put the machine measure hyper. So for the eye, na very simple device dem go use am measure the eye pressure, and if dem notice am, dem go, if na optician, e go refer you. If na the ophthalmologist, im go write eye drop, say quick quick manage the case, make e no go dey worse. Now, so as I don talk o, make una try take am seriously o. The open angle, the close angle. The close angle, sometimes for the close angle, e get different types. So the one wey dem call silent, latent, silent. The another way wey the close angle, e fit be say close angle, we say person go dey see light, plenty plenty light, choko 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 like that when there is bright light. No think say na too much light for the room o, because e fit be glaucoma. Make you go see your doctor. Then the one wey be say na emergency be say the person go just get pain, wah, like that for eye, and then e no go see anything. This one, pick race, go see doctor o. I remember the time wey I still dey work for hospital, because as I talk, I be GP now, so na surgery practice wey I dey for outside. When I dey for hospital that time, e get one woman, e just press bell, tell nurse say, "Ah, pain o, pain o, pain o for im eye o, e no fit see, e no fit see." Na so nurse pick race come call me say, "Hey, Doctor Abi, see o." Na so I see am, I say, "Okay," because with the experience, I say, "Okay, take this medication." Kia kia, we don call ambulance, we don transfer am, dem don do surgery, and to the glory of God, im dey see now, even though im dey use drop. But if to say im say, "Oh, maybe na night don reach, make im just sleep, say tomorrow," e will be too late. Im go just dey blind for that eye. So my brother, my sister, I no want that one o. So the thing for this video be say, if you are over 40 o, make you go dey try see the optician, the one wey dey give people reading glasses. Try visit them once in 2 years. E go check your eye pressure, e go check that optic nerve, you know. So, and if you dey get any symptoms, say maybe you dey see choko choko choko, maybe bright light, around bright light or something, the thing wey we dey call halo, make you tell your doctor o. And if say anybody for your family, papa or mama get glaucoma, or brother or sister, abeg, you need make you see the optician or the ophthalmologist twice a year. Make you tell your GP for where you dey stay o. I hope say una understand wetin I dey try talk. Health is wealth o. Abeg, make we no lose our eye. Little little things wey we fit do to take prevent blindness, make we dey try dey do am o, because our health is our wealth. All right o, I remain Dr. Abimbola Adetunji till I come again o, about other condition wey I go try explain am. Bye bye.